Tub muaj nyab ntxhais qua. Qhov no ces tub muaj nyab ntxhais qua no mas tsam no qhov no thaiv los no mas mus li no tab sis mas qhov no yog hauj lwm yog li cas no ces ib yam li tias nws poob rau qhov no na. Tub muaj nyab thiab ntxhais qua ces poob rau qhov no. Yog hnub no nej yog niam yog txiv, es hnub no nej tus ntxhais loj tiav niam, ces xub hais, kuv xub hais muab nyab ua ntej na. Nej tus tub loj tiav txiv, es nws yuav coj nyab los, kom nco ntsoov hais rau nej cov tub cov kiv hais tias, me tub, koj yuav poj yuav sev hnub twg no los koj qhia rau niam thiab txiv paub no na, es kom niam thiab txiv thiaj npaj tau no. Qhov npaj tau yog dab tsi? Ib tsam koj tsis paub caij nyoog, ces yog no yus yog niam yog txiv, yog yus yuav xaiv caij xaiv nyoog no ces kev uas yuav nyab thiab kev qua ntxhais, kuv hais no raws li kuv nyiam thiab raws li kuv paub. Tab sis neeg tus coj li cas los muaj, tab sis nej xav kom nej tus tub tus nyab los ua neej ib nkaj kom nto ntuj pw kom nto ntsis, nej xav kom nej tus ntxhais mus ua neej ib nkaj kom nto ntuj pw kom nto ntsis. Ib lub xyoo no muaj 12 lub hlis na, ces the first half of the year, January to June, thiaj zoo caij zoo nyoog sib sau ua neej. After June mus rau December ces lub xyoo tag lawm. Ces yog li no ces qhov no nws qhov meaning yog li cas? Nws meaning hais tias you start your life, you start from beginning, es kom muaj long time to end. Ho yog koj start koj lub life in the mid day na, the mid year na, ces time too short. Ces yog no ces yog yus yuav tau qhia yus cov me tub me ntxhais hais tias nej yuav mus ua neej, nej yuav tsum xaiv hnub xaiv nyoog, xaiv caij xaiv nyoog no ces the day, first day until 15, muaj 30 day a month yog, ces first day to 15 day, ces thiaj zoo caij zoo nyoog sib yuav. 16 mus rau 30 day ces zoo yuav ib yam li year thiab na, second half. Ces try to start everything at the first year, first beginning. Qhov no qhov nej yuav tau qhia rau nej cov tub cov ntxhais. Qhov thib ob los mus, thaum nej qhia li no lawm, nej tus tub tus ntxhais, yuav tus ntxhais mas tsis hais hais tus tub na, nej tus tub yuav coj nyab los tsev, nej tau qhia li cas nej tus tub? Hnub twg koj xav yuav poj yuav sev koj qhia rau koj niam wb thiaj paub os. No ces piv tau li hais tias yus tus tub hais tias, kuv xav yuav poj niam lawm lauj, niam thiab txiv lauj, no ces thaum ntawd yus twb paub lawm ces nws muaj ob qho important thing nej yuav tau get ready, yog ib, nrhiav kom tau ib tug lau qaib coj los lwm tub thiab nyab. Qhov ntawd yog qhov uas no thiaj kom me nyuam qhia yus. Tab sis yog hais tias tos nco me nyuam thiab tub thiab nyab ces tawm ntawm qhov rooj lawm, koj npaj tsis tau qaib koj ua cas? Lawv tawm number two. Zoo tshaj plaws yog tus qaib los lwm. Qhov second one ces yog tus ko taw. Ces yog piv hais tias khaub tshuab thiab, tiam sis khaub tshuab kuv tsis tshua pom. Tab sis tus hluav taws, rau qhov khaub tshuab mas nws muab hais ces khaub tshuab no ces thiab tus hluav taws no mas feem ntau ces no pretty much yog qhov tias mus ntau. Rau qhov koj lwm tub nyab qaib no mas koj lwm clockwise, koj lwm koj muab ntuas cov kev phem, kev nkauj kev nraug, kev plees kev yi. No hais tias yus tus tub los yeej tau ua plees ua yi ua nkauj ua nraug los, tus nyab los yeej ua plees ua yi ua nkauj ua nraug los muaj phooj muaj ywg li ub li no lawm ces thaum koj los lwm no ces koj lwm clockwise no ces koj ntuas cov kev phem. Tias hnub no kuv ua lwm kuv tus me tub tus me nyab no kuv cheb nws me uas yog no kev nkauj kev nraug kev plees kev yi, kuv lwm nws uas yog no kuv cheb nws kev nkauj kev nraug kev plees kev yi uas yog no nkauj tso tshav nraug tso nrag, nkauj yam kab nraug yam kev kuv cheb kom tawm mus. mus lawm uas yog no hnub cuag li kawg no ces koj lwm qhov phem no tag lauj no ces koj mam los lwm qhov zoo, ces thaum no counterclockwise. Ces koj mam los tias, hnub no kuv tus tub coj tau me nyab los txog, kuv yuav lwm no mas kuv yuav tsa nkawd ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ki, tsa nkawd me plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu kom hnub no nkawd los ua neej, los ua neej xyom hauj xyom seem, ib nqaj kom nto ntuj ploog kom nto ntsis, tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev, khwv nyiaj khwv txiaj kom puv txhab puv nas, tu tsiaj tu txhu kom puv nkuaj. Cov no ces koj foom cov lus no rau nkawd los ua neej lawm no na. Ces nws muaj ob qho, thaum clockwise no ces koj lwm qhov phem, kev plees kev yi kev nkauj kev nraug kev yam nkauj yam kab nraug yam kev tej no los, los yog hais tias dab ntxoog dab tso li ub li no hais tias ib tsam nws ho coj tau no tej yam tsis zoo nrog nkawd los koj muab nws seb tawm nws tag. Ces thaum koj lwm rov qab ces yog koj foom no. Ces qhov no ces yus txiv tsev ces yuav tau kawm qhov no no na. Nej yuav tau kawm qhov no kom hais tias hnub no tus tub coj nyab los txog mus ua qhov rooj, koj yuav mus thov tus twg tuaj lwm, koj cia tub thiab nyab sawv qhov rooj ib ob xuab moos no nws tsis yog. Ces yus yog txiv tsev ces yuav tau. Ces thaum koj ua yam no lwm tag li ntawd lawm na, ces koj hais tias me tub thiab nyab ces yog koj tuav tus qaib los koj tuav tus twg taws koj tuav no ntawm qhov rooj ces nkawd nkag los ces niam nyob hauv tsev ces niam yuav tsum nkeeg lawm. Me tub me nyab los, me nyab zoo siab koj los, los nrog ua yam no peb nyob no ces niam yuav nkeeg lawm. Ho yog niam xav tias niam tuav loo tes nyab los tsev los yeej tau tej yam, yog txawm tsis tuav tes los nkeeg lawm, los tsev os me tub thiab me nyab los tsev. Ces los txog tsev na, ces thawj thawj pluas mov ces yog niam na yuav tau ua rau nyab noj thawj pluas mov na. Yuav nyiam yog nruab hnub hmo ntuj tav li cas los xij, koj yuav ua tau tus nyab los nrog plaws koj lub tsev lawm ces niam yuav tau mus npaj kiag ib pluas mov rau tus tub tus nyab noj. Tab sis thaum coj tub nyab los txog tsev no ces tus tub tsum pe txwm ob pe koj. Koj pe mas. Pe niam ob pe thiab. Pe ncej dab ncej qhua thiab. Ces yog koj hais tias koj, qhov no mas kuv tham mas kuv tham niam txiv ntiag tug, koj tham mas yog tub ntiag tug. Ces yog no tub ntiag tug no ces yog koj yog tus tub na, es koj coj nyab los txog ntua ces koj yuav tsum los pe txiv ob pe. Feem ntau mas niam yog tus ua li peb hais niam yog tus muaj nuj nqis tshaj, tab sis lub tsev neeg txiv yog tus coj no na, ces pheej xub pe txiv yog li ntawd xwb os. Ces pe txiv ob pe tias, Au txiv lawm, hnub no kuv ua tub kuv txob plaub txob ntug los rau koj txiv, thov koj tau pab kuv tsa cuab tsa yim rau kuv no ces tub los pe txiv ob pe. Ces pe ob pe tag ces txiv ho yog no, tus tub ho mus pe niam ob pe tias, Niam, hnub no kuv ua tub, kuv txob plaub txob ntug no los rau koj ua niam, koj tau pab kuv. No ces thaum ntawd ces koj hais li ntawd ces niam txiv thiaj li yog tus yuav los npaj koj lub roob tshoob roob kos no na. Ces dhau ntawd ces qhov no ces yog leej txiv hais lawm. Leej txiv tias, Au me tub, pe ncej dab ncej qhua no ces tsuas tias pe rau ncej dab ncej qhua lawm kom pov hwm pov yawm, hnub no tau nyab tshiab los lawm ces kom ncej dab ncej qhua pov hwm pov yawm tus tub tus nyab no xwb ces yuav li xwb. Ces qhov no, qhov uas no lwm qaib nyab ces yog li ntawd xwb na, kuv muaj question lawm. Nco ntsoov tias yus yog txiv tsev ces yog muaj qaib siv qaib lwm, tsis muaj qaib tus ko taw lwm. Ho muaj cov ib co xuas yam no khaub tshuab lwm li ub li no los yeej tau tag nrho, tab sis qhov ntawd yog qhov tias nyob ntawm tus txiv tsev ntawd nyiam, tab sis qhov number one, number two ces yog tus qaib thiab ko taw.